Yeɣli-d s waṭas ugeffur ussan iɛeddan, ladɣa gar wass n ttlata d larebɛa i temdint n Tizi Wezzu d tmurt n Leqbayel s umata. Akken d-yeɣli wedfel ɣef tuddar tiɣaltin ɛlayen i d-yeglan s usemmiḍ ama deg idurar ama di swaḥel. D acu kan, anda akka adfel-nni n furar 2012 i iɣelqen iberdan d tewwura di tuddar i d-yeglan s cceddat yemxallafen. Tignatin-agi nejbed-itent-id i texzant n ttṣawer neɣ les archives useggas n 2012. Akka d-tettwalim d adfel i d-yewten s waṭas i temnaḍt n Buzgan d At Ziki, akken d-yewwet diɣenni am akini i tamiwin nniḍen n tmurt n Leqbayel. Adfel useggas n 2012 yegla-d akken teẓram s kra n lexṣara, am uɣelli n yesqifen di llakulat, d lkuriyat, igeryajen neɣ les poulaillers, d yexxamen, d wayen nniḍen. Lqella n ttawilat, tukksa n udfel deg iberdan, yewwi-d yid-s ussan-nni lɣiḍ imezdaɣ ɣef yimḍebbren. D acu kan, tura imi llan kra n ttawilat i d-tefka ddewla i tɣiwanin, adfel am wakken yeɛgez ad d-yuɣal. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.